Ze tará veksin mari félaiyó yáto mumikká maribólla erada goijjó de asó, ítarallá bídiyo beci important. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí mor tamam Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol onará bekkún aram asó. Allah mori aram raikké onorár duaye. Te aziya Malaysiar hokkán zoruri update hóbor loi ere aiccí báiyain ókkol onorálla buli ore. Aziya tarík óilde 23 tarík, 8 mac, 2021, aziya din óilde cómbar. Te onoráre añí foila cúruttu ekkán Malaysiar Sinar Hariana mazé hóbor leikké de, veksinor babote onoráre yián translate gorí diyum añí. Yar bade yiánor babote translate goijjó bade añárar hotár mazé onoráre añí kessú zoruri hotá yó zankari zanai dim. Buijjó né? Te hóboror post ziyán asé yián báiyain ókkol onorár muntu añí diya, onorá zodi Molai zuban fori faro den hoilé onorá fori buzí faribá, ar no buzó den hoilé ódode hámicár dhoilla onoráre añí barí mazé mozugan mozugan loi ere buzái diyum. Te hóbor yián hoiyé bade ar kessú oinno update ó dim incállah. Te háir hotá lamba no gorí mozu gín cúru gorí. Te hóboror mozu óilde báiyain ókkol Malaysiar ziyán niki Melaka asé de asé, Melaka mazé endilla sairgúa hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé. Sairgúa manúic giraftar goijjé de ére tinnúa baade hísta manúic ar uggúa ede hísta. Yar bade ítarar boic ziyán asé yián óilde 35 bosórottú dóra dóri ore 40 bosóror dormiyanor mazé. Buijjó né ze, ar ítarare giraftar gorá giyé de wajá ziyán asé yián ítarare cók gorí ore, mani suspect gorí ore, tarare giraftar gorá giyé, kiyólla suspect goijjé de hoilé, ziyán niki ítara veksin maribólla buli ítarar ziyán niki identity, mani ítarar alamot, alamot no, nizor ziyán niki foriso asé de asé, nizor document ziyán asé de asé, yián nokoli goijjé, nokoli mani ar zonor document ore use goijjé de. Buzí faijjó né? Mesal dóro, añár card tán tuñí loiyóre, añár mani añár card or nombor, añár nam, añár dhoilla borilla bekkún diyóre, tuáñr namor uore register goríyóre tuñí veksin maijjó diya añár card use gorí. Endilla ari, buijjó né báiyain ókkol? Endilla sairgúa manúic giraftar goijjé hoiyé. Te yar bade aró tolottú leikké de báiyain ókkol, zibá niki Ketua Jabatan Siyasatan Jenaya hoiyére, zibá Superintendent Isandra Rajan hoiyére nam, íbar torfóttu hoódde foóila zibá niki endilla giraftar goijjé de asé, íba uggúa baade híta maiyafuare giraftar gorá giyé hoór, hondilla mazé giraftar goijjé de hoilé maiyafua íba bóle ekkán clinic or mazé giyé, clinic hán óilde ziyán niki Banda Hilir hoiyóre ekkán zaga asé de, ei yiánor mazé endilla ekkán clinic or mazé giyé goto roibaror din, mani goni goni zuúror bade 2:30 bazar thaimor mazé íbaye dui sára veksin zibá asé, íba maribólla gil de ére íbare giraftar goijjé hoiyé. Yar bade aró kessú zankari leikké íbar babote. Te yar bade aró tolottú leikké de báiyain ókkol, zendilla ók, zibá niki endilla nokoli, ar zonor identity use goríyóre endilla dhoilla borilla register goijjé de asé MySejahtera application or mazé, endilla sai bade Malaysiar fulicor torfóttu endilla íbare giraftar goijjé, mani íbaye zehón scan goijjé de asé, scan or mazé íbaye ar zonor nokoli document, mani ar zonor document use goríyóre, íballa buli ore veksin maribólla register goijjé de yián fulice ót faiyóre, íbare giraftar goijjé hoiyé. Yar bade aró tolottú leikké de sáñte sáñte fulicor torfóttu íbattú ekkán endilla card ó hári loi félaiyóre seng gorí félaiyé hoiyé. Te ziyán niki card asé de asé yián hondilla card en hoilé, endilla 1 lombor dose zibá asé, íba maille ekkán card de dé, habos de dé, yián endilla haijjé de. Kiyólla hoilé, íbaye ziyán niki document use goijjé de asé, yián ekkán óilde, mani ki nohó, immigration or kanun hísabe eriya, endilla nokoli pass loiyóre Malaysiar mazé goille, ar íbar ziyán niki pass or, pass yar bade ziyán niki passport or ekkán endilla dui sára asé de asé, mani añárar ére hoóde, mani copy eriya ar ekkán nokoli copy goijjé de yián ódode, mani yiánor tempo zibá asé, íbaye giyé goi, mani tarík mori giyé goi, endilla. Te yiánor zoriya íbare ki goijjé, giraftar gorá giyé, en hoiyóre ére leikké. Te yar bade aró tolottú leikké de ki en hoilé, endilla ódode din íbar mazé endilla aró tinnúa morotfuare giraftar gorá giyé, tinnúa morotfua ínor mazé bóle, mani uggúa morotfua ede híta, ar gín ar duwa baár de híta, ar endilla ódde, buzí faijjó né báiyain ókkol? Te ítara bekkúnore giraftar goijjé, maiyafua uggúa foila cúruttu hoilam de íbare loiyóre, tinnúa morotfua ín loiyóre giraftar gorí bade ítarare mani remand or mazé loiyé, remand or mazé loiyé de, mani mac yiánor, August mac yiánor 27 tarík foijjonto. Te aró ítarare zibá kanuni karwai zibá asé, íbaye gorá zaibo, mani 420 loiyóre, kanun keseksan zibá asé íba loiyóre, yar bade aró endilla giya goijjé de yián. Ar zonor document ore loiyóre sur goríyóre misá goijjé de yián olla buliyóre ki gorá zaibo, tarár uore kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre leikké. Toi yar baade aró tolottú leikké de bái, en óile endilla fulicor hañsé endilla duwa dokumentor girós diba asé, mesal dóro añáttu IC asé, yáto añáttu pasport asé, yáto añáttu UNHCR or kard asé, añár nizor. Añár yián ze honó kard yiánoré, dokument yiánoré tuñí sur gorí loiyóre, tuñí veksin faibolla bóliyóre endilla MySejahtera application ottú ki goijjó diya, sur ha goríyóre añár nombor gín loiyóre, tuáñlla bóliyóre tuñí ki goijjó, endilla rejistar goijjó de endilla fulicor hañsé diyán maincé riport goijjé, riport ín loiyóre fulice tahkikat goijjé, tahkikat gorí baade dui zonolla tahkikat goijjé de eçé sair zon luwat faa giyé, endilla nokuli edin en hoiyóre fulicor hañsé leikké duwa, buijjó né bái enolla. Yar baade aró zendilla ók, ítara rejistar ziín niki goijjé de asé, endilla nokuli ar zonor, buijjó niya, nokuli óile ók, zendilla ók, yián honó fisá edde ar zonor dokumentoré yus goijjé de yián hoódde honó, eçé honó nokulire nam nodórer, mani misá goijjé de yiánoré kiyá dóredde, ar zonor dokument loiyóre tuáñlla goijjó de veksin faibolla bóliyóre, yián endilla nofaré, mani yiánor babote hoódduwa. Toi yar baade aró tolottú leikké uwa, zendilla niki ítara endilla ar zonor kard loiyóre nizolla bóli misá goríyóre veksin faibolla endilla ham rejistar goijjé de yiánolla bóli. Yar baade aró sáñte sáñte ítara honó dokument sóra Malaysia dec yiánor mazé deri foijjonto táke de ínolla bóli aró dhoilla dhoilla ítarar kard sóra endilla ín loiyóre tarár uore kanuni karwai zibá asé, íba gorá zaibo en hoiyóre leikké. Toi hás gorí acá gorí mor bái enol aró hóbor lamba añí onorar bari mazé buzái di. Toi e hóbor ganottú onora ki zankari faiyón hoilé tuáñttú kard ziyán asé tuñí nizor, tuñí nizor yián zeto nombor óibo goi tuáñr nizor gán loiyóre tuñí kucíc goríba, ar zonor gánore sur gorí loiyóre ki nogoríba, rejistar nogoríba, goijjó de hoilé motor dóra háile mani ki nohó duró zaiba goi. Tuáñttú ziyán asé, ziyán asé yián tuáñr, añí honó nam dóriyóre nohoóir, tuñí nizor gán loiyóre tuñí nize kucíc goríyóre saiba, MySejahtera application ottú yáto ze honó sistem loi faróri veksin maribólla kucíc goríba, lekin ar zonor dokumentoré sur gorí loiyóre tuñí nize dokument yiánor malik kuwalaiyóre endilla sur ha nogoríba, buijjó né bái enol? Toi kiyólla hoilé tuñí ar zonor dokument ekkánoré sur gorí loiyóre, mani ki goijjó, endilla mani tuáñlla bóli rejistar goijjó, thaimor uore fulice zehón tuáñttú saibó, yáto ze honó uggúa maincé sek goríbo, tuñí MySejahtera application or mazé rejistar goijjó, thík asé. Tuñí rejistar ze kardor uore goijjó, kard yián zodi tuáñttú sek goródde hoilé, tuñí zodi dahái nofaródde hoilé, ze girósor malik tattú na kard yián, tuáñttú kard yián asé né, dahái nofaródde hoilé keéngori daháiba? Yáto tuáñttú ziyán niki kard asé, tuáñr zeto nombor dóijje añí dóri nohoóir, buzó to, zeto nomboror kard ók, tuñí MySejahtera application mazé rejistar goijjó tuáñlla, toi tuñí rejistar goijjó de e nombor, e kard, e foto eçé yián borabor zodi tuáñre sek goródde hoilé, cíkka cákkir mazé tuñí dahái faillé homossom tuáñlla boóut rasta asé. Mani ki nohó, eçé Malaysiar mazé añárar báinde kard holombor yus goré, ar holombor holombor yus goré hoi fare to. Buijjó né? Barir mazé hoitó sailé óibo, tuáñttú ziyán asé, yián loi tuñí tuáñlla kucíc goríba, ar zonor gán sur gorí loiyóre kucíc honódin nogoríba. Toi inor babote aró Malaysiar Bernama hoi midiya ziba asé, íbar mazé ekká goríyóre aró ekkán bec leikké de asé, mani yián mazé ki hoilé, ziín niki endilla nokoli kard yus goríyóre veksin loibolla kucíc goródde asé, endilla ítarattú dokument zehón nái, toi ítara ziyán niki ehón sijjil dedde asé yá, mani onora foto mazé dekódde sijjil in eriya, veksin dunúa mari félailé ekkán dijital ekkán sijjil dedde yá, sonod hoilé hó, sartifiket hoilé hó, e yián faibolla solasol gorí faribolla bóli, buijjó niya? Toi solasol goríbolla bóli ar zonor dokument ekkánoré mani sur goríyóre loiyóre endilla fare niki honódin, nizottú ziyán asé yián loiyóre kucíc goríba, buijjó né? Onora buzí faro óibo yián, añí barir mazé hoóidde onora, Malaysiar mazé ek lombor dokument UNHCR or kard asé, yar baade ar hodún báindottú holombor asé de hoi faro, zeto lombor ók, nizor gán loi kucíc goríba, faille faila, nofaille nái. Lekin ar zonor gán loiyóre honódin nogoríba. Toi yar baade aziyar korona biyaramor update ó saiyúm bái enol, aziya Malaysia decór mazé 17,672 maincóttu korona biyaram luwat faa giyé. Ér bútore 17,664 biyaraimma e decítta, ar añctowá biyaraimma baáror biyaraimma. Yar bútore korona biyaram óiye de endilla maincór bútore aziya ek dinor mazé 19,053 manúic aram óiye, alhamdulillah. Yar baade lockdown or cúruttu dóri aziya foijjonto total 12,97,713 manúic aram óiye. Yar baade lockdown or cúruttu dóri aziya foijjonto hodún maincóttu korona biyaram luwat faa giyé hoilé total 15,72,765 maincóttu korona biyaram zibá asé íba luwat faa giyé. Yar baade aziya ek dinor mazé fura Malaysiar mazé biyaraimma ókkol active óiye, yáto bótti óile hoi faribá, endilla hodún asé hoilé 2,60,700 manúic. Ér bútore 1400 manúic ICU mazé korona biyaram loiyóre elaj gorédde endilla asé. Yar baade endilla aró nakottú adde galottú oxygen mask lagai diyóre elaj gorá foredde bicí norom biyarami ókkol asé dé 502 manúic. Yar baade aijja ek dinor mazé korona biyaram loiyóre mara giyé dé manúic ókkol asé dé 174 gua manúic, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yar baade lockdown or cúruttu dóri aijja foijjonto total 14,340 duwa manúic mara giyé Malaysia dec yiánor mazé. Toi ziín niki manúic ókkol aijja mara giyé dé asé 174 gua hañsé asé, hon negirir mazé hoó manúic mara giyé saiyum. Toi bái, enol foila cúruttu Malaysiar ziyán niki Perlis asé, Perlisor mazé tin zon mara giyé, Kedah mazé no zon mara giyé, Pulau Pinangor mazé 28 zon mara giyé, Perak mazé sair zon mara giyé, Selangoror mazé háñt zon mara giyé, Kuala Lumpuror mazé no zon mara giyé, Negeri Sembilanor mazé 11 zon mara giyé, Putrajayar mazé 0 0, Melakar mazé só zon mara giyé, baade Johoror mazé 53 zon mara giyé, Pahangor mazé háñt zon mara giyé, Terangganor mazé 0 0. Yar baade Labuanor mazé 0 0, Kelantanor mazé no zon mara giyé, Sabah mazé 25 zon mara giyé, Sarawak mazé tin zon mara giyé. Ar ziín niki manúic ókkol mara giyé dé asé, íinor mazé 103 morotfuain mara giyé, yar baade 71 gua hañsé hañsé maiyafuain mara giyé. Acá gorí onora buzí faijjó bái enol. Toi ziín niki noya biyarami aluwat fa giyé dé asé, hon hon negirir mazé ho zon fa giyé saiyum. Kelantanor mazé 1176 zonottu fa giyé, Terangganor mazé 470 zonottu fa giyé, Negeri Sembilanor mazé 478 zonottu fa giyé, Pahangor mazé 506 zonottu fa giyé, Labuanor mazé háñt zonottu fa giyé, Sabah mazé 2474 zonottu fa giyé, Sarawak mazé 1538 zonottu fa giyé, Kedah mazé 1602 zonottu fa giyé, Perlisor mazé 57 zonottu fa giyé. Yar baade Pulau Pinangor mazé 1451 zonottu fa giyé. Yar baade Perak mazé 952 zonottu fa giyé. Yar baade Selangoror mazé 4316 zonottu fa giyé. Kuala Lumpuror mazé 891 zonottu fa giyé. Putrajayar mazé 24 zonottu fa giyé. Melakar mazé 363 zonottu fa giyé. Yar baade Johoror mazé 1367 zonottu fa giyé. Acá gorí mor bái enol onora buzí faijjó, aijjar korona biyaramor adde oilla dhoilla bodoilla ziín niki update asé dé asé eddur. Toi incállah onorare cúruttu ziyán niki hoilam dé asé mor bái enol onora bicí báiyain hoi faro, hás gorí Malaysiar mazé añárar báiyain ókkolor bútore bout báiyaindottú honó document nái dé endilla asé, ar baad kiyóttu nokoli asé dé asé. Toi document nái dé ítara de honókkan zeéngori fare éngori kucíc goríba, UNHCR mazé fes mes dhoilla bodoilla mariyóre kucíc goríba tuñí original document faibolla. Yar baade, buijjó niya? Yar baade ar ziínottú niki original adde oinno oto lombor gín asé dé asé, ítara nizorttú ziyán asé yían loiyóre kucíc goríba. Buijjó niya? Zetaráttu original card asé dé asé, endilla báiyaindor bútore bicí báiyainde dé already vaccine fai félaiyé, ar kessú báiyainde endilla mani vaccine maribólla buli register gorí entezar gorí táke dé asé. Añí nizeyó entezar gorí táki vaccine faibólla buli, lekin añí nizeyó aijjó no fai. Entezar gorí táki deriya, lekin register zibá asé íba sóiyi sóiyiyóre goijjé bá, buijjó né? Toi onorár bútore yó zetará vaccine maribólla buliyóre mani MySejahtera application mazé register goijjó dé asó, onorá yó saibá bái enol sóiyi sóiyi goijjó né ki no goró, sóiyi óiye né ki no. Sóiyi óiye dé óile entezar goríba, faille mazé mazé MySejahtera application íbaré update ó diba, buijjó niya? Toi mani ba, tuáñr MySejahtera application mazé ze honó update ókkol de de asé, ín fottí ekkán fofán. Toi acá gorí cúkuriya mor bái enol, hás goríyóre endilla request ziyán asé yían, tuáñttú ziyán asé yían loiyóre tuñí nizolla kucíc goríba, ar zonor gán loiyóre tuñí surha hó diba no goríba. Hár cúkuriya mor bái enol, video aré share goríba, oinno oinno báiyainde yó zani fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.